samowar się grzeje. W tamtych czasach, czyli na początku XX wieku, nazywało się to nastawianiem samowara. Czyli nie zawsze była woda bieżąca w mieszkaniu. Trzeba było pójść do studni albo do pompy na podwórzu. Robiła to panna służąca. Zwróćcie uwagę, że nie opowiadam o śląskim domu, bo w śląskim domu nie znało się samowarów. W każdym razie samowar został nastawiony, czyli w środku jest woda, tutaj się pali węgiel drzewny i teraz zwróćcie uwagę, w przepięknej szkatułce mam herbatę. Herbatę muszę wsypać do imbryczka i za jakiś czas, kiedy już będzie wrzątek, z tego kranika naleję tutaj i zaparzę w imbryczku, a na razie on się spokojnie może grzać, bo sami wiecie, że i tak ogrzewa się imbryk, żeby się herbata dobrze zaparzyła. Ale ja Wam chciałam zwrócić uwagę na jeszcze jedną rzecz. Mam taki pasek, w którym wisi pełno takich różnych rzeczy i pewno się zastanawiacie, po co sobie taki pasek ubrałam. To jest oczywiście pasek współczesny, ale chciałam do czegoś nawiązać. Jeśli pamiętacie mój film o cukrze i o cukiernicy, jak to cukiernica była zamykana na klucz, to tutaj właśnie jest taki kluczyk. I pani domu przy takim pasku miała wszystkie najważniejsze klucze do spiżarni, do lodowni, miejsca, gdzie przechowywano lód, nie było lodówek, do cukiernicy, do szafki tak zwanej aptecznej, gdzie stały rozmaite nalewki, no po prostu alkohole, nalewki. Natomiast cukier obowiązkowo był zamykany na klucz. Był bardzo cenny. Jak się piło herbatę z samowara, poczekajcie, woda się nagrzeje, zaparzymy, zgasimy ogienek i będziemy się częstować.